ព្រះដែលមានពុភិបអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនឹងគឺការដែលបុគ្គលមាននៅកាយកតាសតិណាមានសតិតាំងមាំនៅក្នុងកាយចក្ខុមិនអាចទាញទៅរករូបបានទេណាសោតៈនឹងក៏មិនអាចទាញទៅរកសម្លេងបាន ព្រោះមាននៅកាយកតាសតិនឹងដូចជាបង្គោលដ៏មាំនឹងអញ្ចឹងទៅចក្ខុមិនអាចទាញចិត្តនឹងឲ្យទៅរួរូបដោយសេចក្តីប្រាថ្នាបានណាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅក្នុងឆប្បាណសោតិ10ក្នុងសង្យុត្តនិកាយ ណាក្នុងសមាធិសង្យុត្តអសីវិសាវៈព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងឧបមាទៅនឹងសត្វ6ពួកទៀតទ្រង់ត្រាស់ថាមនីរភិក្ខុទាំងឡាយដូចបរោះមានខ្លួនដំបៅមានខ្លួនរងាលដោយដំបៅបើចូលទៅកាន់ព្រៃបន្លា បន្លាស្រួចស្រួចទាំងឡាយមុតបាតជើងទាំងឡាយនៃបរោះនោះស្លឹកឈើមានបន្លាទាំងឡាយក៏កោសរុះខ្លួនដែលរងាលដោយដំបៅរបស់បរោះនោះមនីលភិក្ខុទាំងឡាយកាលបើយ៉ាងនេះបរោះនោះក៏ត្រូវរងទុកទោមនោហួសប្រមាណព្រោះបន្លានិងស្លឹកឈើនោះជាហេតុយ៉ាងណាមិញមនីលភិក្ខុទាំងឡាយ ភិក្ខុពួកខ្លះក្នុងសាសនានេះទៅកាន់ស្រុកក្តីទៅកាន់ព្រៃក្តីរមែងបាននៅអ្នកពោលចោទថាលោកមានអាយុនេះជាអ្នកធ្វើយ៉ាងនេះជាអ្នកមានមារយាទយ៉ាងនេះថាជាបន្លាក្នុងស្រុកមិនស្អាតដូចណេះខ្លះនឹងថាជាអ្នកចាក់អ្នកស្រុកនោះ ដូច្នេះខ្លះក៏យ៉ាងនោះដែរណានឹងព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនឹងភិក្ខុនៅក្នុងសាសនានេះទៅកាន់ព្រៃក្តីទៅកាន់ស្រុកក្តីហ្នឹងនឹងរមែងបាននៅអ្នកពោលចោទថាលោកមានអាយុនេះជាអ្នកធ្វើយ៉ាងនេះជាអ្នកមានមារយាទយ៉ាងនេះ ដូច្នេះការពោលយ៉ាងនេះឯងឈ្មោះថាជាបន្លាណាដោយបុគ្គលដែលមានខ្លួនរងាលដោយដំបៅចូលទៅកាន់ព្រៃអញ្ចឹងវាត្រូវកោសរុះដោយស្លឹកឈើនឹងយ៉ាងណាសាវករបស់ព្រះអង្គកាលដែលចូលទៅកាន់ស្រុកហ្នឹងក៏ត្រូវមានពាក្យកោសរុះដូចជាការមុតដោយបន្លាអញ្ចឹងដែរ ណាភិក្ខុលុះដឹងយ៉ាងនេះហើយត្រូវដឹងច្បាស់នៅសេចក្តីមិនសង្រួមនិងសង្រួមមនីលភិក្ខុទាំងឡាយចុះសេចក្តីមិនសង្រួមតើដូចម្តេចណាកាលបើដឹងថានៅក្នុងស្រុកមានបន្លាដោយពាក្យកោសរុះហើយគឺត្រូវដឹងនៅសេចក្តីសង្រួមនិងមិនសង្រួមណាមនីលភិក្ខុទាំងឡាយចុះសេចក្តីមិនសង្រួមតើដូចម្តេចមនីលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះ ឃើញរូបដោយចក្ខុហើយជ្រប់ក្នុងរូបជាទីស្រឡាញ់ព្យាបាទក្នុងរូបមិនជាទីស្រឡាញ់ណាមានសតិក្នុងកាយមិនតាំងមាំមានចិត្តស្ដួយស្ដើងក្នុងកុសលធម៌មួយវិញទៀតអកុសលធម៌ដល់លិមួកទាំងឡាយដែលកើតឡើងដល់ភិក្ខុនោះរមែងរលត់ទៅមិនមានសេះសល់ក្នុងចេតោវិមុត នឹងបញ្ញាវិមុតណាក៏មិនដឹងច្បាស់តាមពិតនៅចេតោវិមុតនិងបញ្ញាវិមុតនោះណាចេតោវិមុតនេះបានដល់សមាធិក្នុងអរហត្តផលបញ្ញាវិមុតនឹងក៏ជាបញ្ញាក្នុងអរហត្តផលណាលឺសំឡេងដោយត្រចៀកធំក្លិនដោយច្រមុះចិញ្ចប់រស់ដោយអណ្ដាត ត្រូវផលធពៈដោយកាយដឹងច្បាស់នៅធម្មារម្មណ៍ដោយចិត្តហើយជ្រប់ក្នុងធម្មារម្មណ៍ជាទីស្រឡាញ់
chia bát khnông thom mi rắm mình chia tì sờ lạnh miền sệt tệ khnông cay mình tăng mõ miền chất sờ đuôi sờ đằng khnông cổ sao lật thô mùi bình tiệt ác cổ sao lật thô đào liềm bụi tiếng lái đại cả lang đào bị khổ nốt tai như đột lột tư mình miền sạch sờ khnông chế tàu bị một nâng tà nhà bị một ná co mình đằng cho bát tam bất nơi chế tàu bị một nâng tà nhà bị một nô nà miền đây thà lục mình toàn bàn sầm rạch nơi mẹ phật thế nè sầm rạch nơi ara hạt tâm mẹ ara hạt tâm phật nấng cái này đã khởi như rùa đã chạm khổ hơi nương có chư rùa nơi khnông rùa chư tì sờ lạnh chư bát khnông rùa mình chư tì sờ lạnh nà miền sệt tì khnông cái mình bán tăng mõm miền chất sờ đuôi sờ đằng khnông cổ sờ lật thổ nà chẳng tới có ạ cô sao là thua đo liềm mộ nâng ánh cát là ứng tiền để thả cả tháng lúc bình dồn bạn đo bộ ni và đàn ạ thua nâng ánh nâng có cát là ứng mình yêu bị khổ tương lai đôi chưa bỏ rõ chạp dục sát bởi mùi bộ đài miên bị sai xênh xênh khní miên cô chọp xênh xênh khní hai chóng đôi sai đo môm cứ chập vô bùa chọn đời sai đò mòm chập vô cửa bơ chọn đời sai đò mòm chập vô bạ xây chọn đời sai đò mòm chập vô cài chọn đời sai đò mòm chập vô cho chọn đời sai đò mòm chập vô xóa chọn đời sai đò mòm lúc chọn đời sai đò mòm rúi hai co trập bay chọp khnì trong cành đá hai lên từ mình yêu bị khổ tương lai lùm đập nụ anh sắp tiếng bồ mùi bú đại miên vì sai xênh xênh khía miên cô cho xênh xênh khía nụ có prăng tiên mộc rô cô cho nâng vì sai rồi bọc luôn sắp buộc prăng luôn tư đại kết tha anh nâng chô tư can đầm bộ cổ bơ prăng viê tư đại kết tha anh nâng cho tư khnông tức bạ xây prăng stu tư đại kết tha anh nâng hơ tư ai đo ca chạy bằng stu tư đòi kết tha anh nâng chô tư càn sọc cho chọ bằng stu tư đòi kết tha anh nâng chô tư càn bầy khmáu xóa bằng stu tư đòi kết tha anh nâng chô tư càn bầy mình yêu bị khổ tiếng lại át tập hiếp này sát tiếng bồ mùi bụa nục lùm bạ nà nông kà nà bần đá sát tiếng nục sát nà đại miên cùng lăng chiên kế sát tiếng nục có bộ bật tư tam đời từ tam lúc nông ẩm nái này sát đời miên cùng lăng lúc nông cao nó giang nà mình yêu bị khổ tương lai ca dạy cả ta sẽ tệ đời bị khổ nà mùi mình ban chùm ra ơn mình ban thuê ở chả ơn chạc khổ có tiên bị khổ nút tới nông rụp tương lai đời chỉ tì cọp chật rụp tương lai đời mình chỉ tì cọp chật có chia rồi bỏ bạc để cô ăn đát có tiền, cai có tiền, chất có tiền, chỗ từ non thầm mi rầm chẳng lái, đại chỉ ti cọp chất thầm mi rầm chẳng lái, đại mẫn chỉ ti cọp chất có chia rồi bỏ bạc đi cô có giang lục ai, mình đi bị khổ chẳng lái, sẽ cái đây mẫn sừng ruộng giang đi ai, nè nhom là khởi bớt sâu, nâng tẹt tuôn nâng cai cái ta sẽ tệ. Nâng đại bảo ông trung tra sâm đánh mình đi bị khổ tương lai cài cả ta sẽ tế đại bị khổ ná mình ban châm ra ấn mình ban thuê ở chả ấn chạc khổ có tiên bị khổ nốt từ khổng rụp tương lai đại chỉ tì cọp chật nâng chạc khổ nâng việc tiên từ nó nâng hay nông bật thố bảo ông sâm đánh bố đòi chạc khổ mình nói bởi dân sắc xa nông chạc khổ máu bọn tổ nâng cứ thả đời này ruộng nâng cứ tâm là ha để cả nông chạc khổ nâng ấy để tiến từ ruột rút chứ tí cọp chặt nâng tiền nâng cứ sẽ cái đây mình sẵn ruộng rồi ấy bạn chỉ chạc khổ nâng tiến bị khổ nâng từ nông rút tiền lại chứ tí cọp chặt bán nâng tha mau bị khổ mình bán cho bà ơn nơi ca dạy cả ta sạch tệ mình bán thôi ở cho ra nơi ca dạy cả ta sạch tệ nâng ấy bà sân chỉ ban cho mở ra nơi cây gà ta sẽ tệ đăng nơi sọ rôm của chó mình sẽ bay sạch sở say cho ăn khua khăn ông cho ăn tùm rõn bà xa vạ thơm bè đồn viêu ấy nâng chia rộ bò mình sát nâng chân bà khơi nha chia rộ bò mình sát ấy
chạ khổ nâng mình ai tiên bị khổ nâng từ ruột rụp chỉ tì cọp chặt bà nê nâng cứ đôi ông nát cài cả ta sẽ tệ nâng ấy mình yêu bị khổ tiền lại cho sẽ cái đây xung rụm ta đôi mà đạch mình yêu bị khổ tiền lại bị khổ nông sạch nà ní khơi như rụp đôi chạ khổ hơi mình chụp nông rụp chỉ tì sở lãnh mình chìa bát nông rụp mình chỉ tì sở lãnh miền sạch tệ nông cài tăng mõm miền chất bà man mình bàn mùi tiết ác của sao là thua đó lì mũa tiền lái đại ca lăng đó bị khổ nốt tay như được luật tư mình miền sạch xóa nông chê tao vì một nâng bà nhà vì một ná có đăng cho bác tam bất nơi chê tao vì một nâng bà nhà vì một nốt lưu xâm lên đôi trẻ chị thông khăn đôi trẻ mốc trên chộp rốt đôi ẩn đạt bò trời phò thập bẹ đôi cái đăng cho bác thăm mì rõm đôi chật hơi mình chụp nông thăm mì rõm đôi chỉ tì sở lãnh mình chia bát nông thăm mì rõm mình chỉ tì sở lãnh miền sạch tệ nông cao tăng mõ miền chất bà man mình ban mùi bình tiết hạ cổ sao lột thua đo lì mũ tiền lái đại ca lăng đo lì khổ nốt tay như được lột tư mình miền sạch xóa nông chê tao vì mốt nâng bà nhà vì mốt ná có đăng cho bác tam bất nơi chê tao vì mốt nâng bà nhà vì mốt nốt mình yêu bị khổ tiền lại đôi chia bỏ rõ chạp dục sạch tiền bỏ mùi bù đại miền vì sai xên khía miền cô cho xên xên khía chong được sai đồng mòm nên cứ chạp dục bù chạp dục cực bơ chạp dục cái chạp dục cho chó chạp dục xòa chong được sai đồng mòm lúc chong được sai đồng mòm rùi cháy có kri nâng bằng cố rư sơ sơ đồng mòm mình yêu bị khổ tiền lại lùm đạp nụ anh sắp tiền bởi mùi bụi đại miên vì sai xên khía miên cô cho xên xên khía nụ có bằng tiền từ căn cô cho nâng vì sai rồi bọc luôn bụi bằng luôn tơ để kết thả anh nâng chô từ căn đồng bố cổ bơ bằng vì tơ đòi kết thả anh nâng cho từ khổng tất bạc xây bằng sưu tơ đầy kết thả anh nâng hờ tơ ai đó cách cái bằng sưu tơ đầy kết thả anh nâng chô tơ càn sọc cho chó bằng sưu tơ đầy kết thả anh nâng chô tơ càn bầy khmau xoa bằng sưu tơ đầy kết thả anh nâng chô tơ càn bầy mình yêu bị khổ tiếng lại áp tập hiếp này sát tiếng bà mùi nụ lùm bà nà nâng chô bà ai ông côi bài đề bài nâng bằng cố rư sơ sơ nụ anh giang nà mênh mà điên bị khổ tương lai cái gà ta sẽ tệ đại bị khổ nà nì muối bàn châm ra ơn bàn thơ ở rươi rươi hai chạc khổ có mình tiên bị khổ nụ chô tự nông rụp tương lai đại chỉ tì cọp chật rụp tương lai mình chỉ tì cọp chật có mình mến chia rụp bọc bạc đệ cô còn đạt mình bàn tiên nè trầm mọc mình bàn cai mình bàn tiến mình bàn tiến chất mình bàn tiền cho được nông thầm mì rõm tiền lái đại chỉ tì cọp chất nè thầm mì rõm tiền lái mình chỉ tì cọp chất có mình mến chia rộp bọc bạc đi cố cơ giang đi anh mình yêu bị khổ tiền lái xe cơ đây xong rùm giang đi anh mình yêu bị khổ tiền lái bịa tha bằng cố rứ sơ sơ đò mòm nút chỉ chmua nây ca yê kê ta sạch tệ nâng đào tập tiêu tiền ọt bán chô bà anh côi bà anh nâng nâng anh nè chạm khổ tiền tờ rô rù bọt bán sao tạ tiền tờ rô xong lên ọt bán khiên nét tiền tờ rô khăn ọt bán chi và há tiền tờ rô rù ọt bán đấy cái tiền tờ rô phao tập bị ọt bán chất tiền tờ rô thầm mì rõm mình bán nâng đào tập tiền tờ ọt bán côi bà anh chô chô bà anh nâng bằng cô nâng sơ sơ nâng anh nháy bằng cô nâng sơ sơ nâng chỉ chmua này ca yê kê ta sơ tệ mình yêu bị khổ tiếng lai hết được cho nó không sát sàn đi nệ tiếng lai cục bay sạc xa dạng nịch thả ca yê kê ta sẽ tệ đại dương tiếng lai bàn chùm ra ấn bàn thuơ ở tràn hơi thuơ ở đô chỉ diên thuơ ở chỉ tì nữ ở tăng nữ nhật nhôi xong xong tục mình ở bắt trà rốt đòi lọ mình yêu bị khổ tiếng lai nệ tiếng lai cục bay sạc xa dạng nịch cho sâu mạng nằm mô tình đi nâng dân bàn sạc xa nơi cài gà ta sạc tệ chân máu thuơ tục nông chất mộc ruột nè a ca rạ nâng sọ rôm gửi cho mình sạc bạch nâng cứ thả thuơ ở tràn thuơ ở đô chỉ diễn thuơ ở chỉ tì nâu thuơ ở chỉ tì nâu đô chỉ phút bò đi sạc ruột nâu nông ảo vạ nê nè miền tạ rời vên vót chỉ tì nâu
nâng ấy bởi chênh tờ cáo có mình chỉ trả ơn này rồi thằng ấy nơi không vọt trả ơn rồi có chênh tờ cáo trả ơn nơi không vọt trả ơn nè bỏ ông can vô ỏi ca vô ca cả ta sẽ tệ ní ôi chỉ tì nâu ôi chất nâng nâu tròn nà nâu tròn sọ nơi lại nâng ba nấy can vô sọ mà chi á à rõm ôi chỉ tì nâu đôi dương nơi không vọt vì mình à rõm cứ nơi không bạc rồi vên vọt nâng anh bởi mình lạc mô bởi hiê tích ôi cho tư thằng cao mây chẳng tư chẳng vì mình bạc rồi vên vọt nâng anh chỉ tì nâu dàng ná bóng ôi bị khổ nâng can vô nơi nơi cây cả ta sẽ tệ nâng cứ thà ôi bàn chẳng nâng thơ ôi chùm ráng ôi đôi chỉ diễn thơ ôi chỉ tì nâu nâng chẳng miên đây thà bột bò để sắt cứ ruộng nơi không à ca rạ xàm giờ pì nâng rồi ngày nâng cứ miên miên à rõm rồi bó tầng ngõ nâng anh chô tờ kia cật chô tờ nếp nứt nứt nàl chú mùi nâng sọ rôm kể cho mình sẽ bay nà sạch sửa say chẳng khu không chẳng nâng ôi chỉ tì nâu nà ôi tăng nơi nhôi nhôi xong xong túc mình ôi bắt bà rốc đôi lọ nè sẵn sàng tụng mình ôi bắt bà rốt đôi lọ mình yêu bị khổ tiền lái nè tiền lái cô bấy sắc xa giang đi cho nè chân ca na đây là ôi chỉ ti nơi giang đi hơi nè anh đây chúng ta chỉ nè bộ bệnh tới nè nóng cài giá nụ bà sân á sự tập bà thàn nè rốt đó nè bà sân bà cùng phung tay bì cha rà nà cái hay chất nâng cái đời cả hai ai cô xa lụt thua nâng cài lãng nâng cứ bọn truông tra xâm đai nhau càng dụng nơi nì mất cua chỉ ti chỉ đẹp là bây giờ nà bàn xâm ra hết chất nâng cô xua buồn hãy có trò lọc mốc bì cha rà nà nơi cái nông cài nâng bần tò tự tiệt nơi xọ rôm cái chọ mình sẽ bài sạch sơ say cho ân khu nông cho ân nâng ai anh tiền chấn nà bột bò rì sạch dương đầm bay cùng ao sập tiếng bầm bùi nắng tiền tờ bán vì tàu tàu miên nơi bồng cố cứ cai vậy cả tá sẽ tệ nè anh hay bơ sơn gì ọt ọt miên tế cứ thà sập tiếng bầm bùi nắng vì tiền tờ ruột vì sai sen sen cái này phải tiền tờ ruột rụp từ chia tiền tờ ruột ấy sầm lề cho mót tiền tờ ruột khẩn đá tiền tờ ruột rúa cái tiền tờ ruột thọ thập bé là chất tiền tờ ruột thầm mì rõm hay bởi bà tiên kia anh chẳng ta ăn tập hiệp nâng sửa lọt ăn thế lùm bạc cài lên tiền chẳng vì to tế miên nữ bằng cố cứ cài cả ta sẽ tệ này anh bàn sắt nè tiền bà mùi nâng cứ à dễ tận nạ khăn khăn bà mùi nâng mình ai tiên từ ruột vì sấy cứ ti cô cho rồi bọc luôn bán cùi bạc đê bạc nơi nâng cài cả ta sẽ tệ nâng anh tiền nâng chẳng bà thô nâng miên ruột chỉ âm mà tả tiền nâng nâng cài lên nha dương bàn đập bàn sạch xa miền bóng cừu bàn chui bằng hạt bằng riêng nâng đôi bàn nữ âm mà tạo ru hình chân cài cái ta sẽ tệ nâng tiền chân môn bóng cừu nà bần to lực mê riêng dương chàng nà tiết có xô mà rập tình yên ý môn xô mà nó mô tình ý xô mô tình ý thầm cái thà bảo lộc cừu ban rất tận niệm màu đại nhàng phải ru chỉ tì chỗ chật chỉ tì trị o bậc nhom cận là nên sôm masca gạt thoại mục cung chấm bùa rất tận trai đã xử lý cơ rộp chật thà gạt thoại mục cung chấm bùa bằng cừu rất sẽ là sang rất thề ra nên sôm xử lý anh nhà cừu cá thằng buông tàu tới nằm bay ban จรวมปูลประทัวศึกษาประทัวนักสมจำนวนปูจำนวนลูกครูนักเรียนโยมทั้งอ๋อคณีบ้านเชยมาศึกษาเมรียนบ่ายเยิงเจ็บบรรตอเป็นนักน้องไงนี่เยิงบ้านสดับไปก้นไปย่อยก้นน้ำลายในกายกตาสติเจ็บบรรตอบรรตอบเนื้อเรื่อยเรื่อย ແລະមានໃນផ្លែផ្លែដែលយើងកំររនឹងបានស្ដាប់កំររនឹងបានដឹងកំររនឹងបានឮតែថ្ងៃមុនក៏ឃើញមានព្យញ្ជនៈចេះមកដោយការពោលសរសើរអំពីកាយកតាសតៈថ្ងៃមុនទៀតនោះក៏បានឮចេះមកថ្ងៃនេះគឺបានឮណែមួយទៀតផ្សេងទៀតមក chẳng ở bên nào để dân tự đăng nó cứ đăng mình chạy ở đây nhận nhau ao tại
ao thì thầy dương ban an dương ban đáp dương ban sắc xa cứ thà bệ đồng bề bậc phi ông trung sầm đài mọc miền bọt muôn trên trên đệ tra na tổ nơi không có sốt xê đầm bầy ở bên này sạt nắng cứ miền ở bản sài ắt chia sài chập vô nộp trên trên đệ nạp bán có ở ban sầm đài bị gió đòi trên trên đệ nô nô ai nè con thằng này dương ban đáp bị côn bị giỏi này cai và cát ta sạt tệ và lại bẹp thiệp từ nằng bằng cô đỏ mòm nè cứ mình cầm ra mình nhọp nhô thế tụ bây giờ thà sạt thông cái đấy tôi cái đấy miệt cầm lăng khăng cái đấy cầm lăng làm buồn cái đấy có mình ai vừa ỏi bằng cô đỏ mòm cứ cai và cát ta sạt tệ nô rum chớp nhọp nhô từ bàn xung bầy cầm lăng này sát cỏ bơ gà đòi mà chăm vậy đó bạn sẽ nó về tôi chứ nè về tôi xoài nó về tôi cầm bàn tay xung bầy sát cỏ bơ và miền cầm lăng khăng ai bọc sát thùng thùng bàn chập mà nó bỏ rộp hộp xì bán cầm bàn tay nữ tay mình ai phương ơi bằng cô để bàn tăng mòm hay nó miền cà rộng bơ nhọp nhổ đài rõ hốt đó là thà ơ nơi cầm lăng tỏ tôi rơ trên nhóm vi bằng cố có đo nơi cá là prom cho chàng từ cùi cái đây phải ai chù cái đây phải ai bằng cố nâng tư chàm là thà mà chạc mó bà nơi cái bờ ai là cứ thơ sạp ai thà mà chạc mó bà nơi nơi nông đầy cứ thơ sạp là chẳng cài cho cái ta sạch tế đại lục ru bà rót đi mọc nắng cứ mòm tòm ai rẽ xa chật nắng bàn mình ỏi thề cho nực nồng buôn đi vào rạn miền ca mà chán tiện đi vào rạn chia ba tiện đi vào rạn chia đài chân là ó vậy đó là ó riêng ót một tờ riêng bộ trời tự riêng bộ hay dường đạp chân tới trên nực khơi tịnh tịnh tờ dường score và group khnì hay mà nó nè chơi đâu mà cả lại nè để play ở thằng đâu đam chơi mỗi chẳng rút ở hai sạc viên trầm viên dồi viên run lột đi mấy mũi tổng mấy mũi ao xiêm cứ mình chơi xiêm hay bờ nền nào mùi đã cầm hận đã khò mà nè mờ xoa nè nè cầm oi về rơ cầm oi về lô chênh bị mày chờ mày thở sơ đồ đà ở đây nè hay cái oi mặc hai pi rồi đồ la ấy prôm mà mờ xoa mà oi lô thì mệt mùi tầm mệt mùi prôm thừa càng nghe nắng nè ở đây lùm bạc nè mày nè nè lùm bạc nè hay đôi sạt bạ xây kề miền cô chó cứ ạ cả từng mô kề hạch hà kề họ hà sờ bài na tì na gặp bàn tì na gặp bàn miền trường pí ai tờ bàn miền slap pí ai hoa tờ bàn chẳng tờ na cứ mà sờ bài tờ cứ mình miền tờ tệ ấy thế nè sai tờ thái chất chẳng tờ na hay bờ nỉ diêm pro gần đây rồi bỏ sạt nâng viên chân tế hay sao ta kia ỏi mà thay ra xa vía là khung khang vía mơ vía mây tờ cầm ỏi vía hò hào từ ná mà chả ấy dân mây miền đệ miền tực phân nê mình á là vía lũng bạ thay nà à nâng khang krao mơ khơi phó này miền cập bật miền bật thao miền tập bong miền bọt miền rột ấy cho ta rô bị thi chạp về tới mày đấy là mơ khơi này nè chân bàn vì sừng về mà nè rừng chặt đi nè vợ chặt khổ bình nhiên sao tạo bình nhiên năng để bàn khơi rụp hai bàn lư nơi sầm lề hai thùng khăn hai đằng rô hai đằng phò thập phe hai là cất hai năng hai nâng rẽ xa mình ao thẹn nước nồng ca mọc cuốn là sòng phật ao sòng vi ao phật pi à ram đại chỉ ca mọc cuốn mạch tử
đăng ta rụp riêng chạc khô bình nhiên nâng mạch phong trung tri mạch phong bố xâm bò mạch phong đăng dị thác khám áo rư gò xo thoát rư gò skôm đăng khơi có bần tay sạp ta thà vì miên à thom à chiệt chấn hay vì rê rôm vì từ rô à rôm kháng krao đa chì ca mạc côn chấn hay sạp ta thà thay ra xa chết mà nói thật lệ tờ nâng nà sưu chiêng nà lùm bạ chiêng vậy nhờ. Dương bố bị kháng đàm rương xoa rương sạch bạ xây nâng nè kháng krao phóng miền rụp miền riêng dương thao viên lùm bạ nà từ hai chó chói chết đề mơ mình khơi bò mình trời nè hay sao thà oi mò rẻ xa oi tăng được nông cài càng nghe nâng mây tờ lùm bạ nà mê nè lùm bạc khăn ná vậy ná nè to lành chân ai và bạn dân khinh côn rô bọc bởi hà rây dạ lô miền ca prang prang đồng có chất mòm khăn ná từ bạn đó nữ côn cứ mẹ phò rư có côn ở thua nè mình tâm đó mẹ phò nó còn tới chỉ ca thay ra xa chất nâng bàn nè rồi hôn đó bạn chật chỉ áp bản ná ná nè miền à rõm tại môi tớ lên thuệ cho nó không cảm thế nâng ở khơi cầm lăng để dịch đẹp xì dìm rồi bỏ lột nâng cứ thà miền hai bạn bà rộp vô mỏ hai dịch cái đây ní cơ cho mình chạy thầy mình mên hô vị say rồi bỏ dương tê bà hà rây dịch tàng lái bà hà rây dịch tàng lái cứ phương đầm ná bì nà tớ bị bỏ thói chôn bà bị bỏ thói chôn tờ có bằng tay bỏ thói chôn nó mình mên chỉ nè bằng đại bằng đòi bỏ thói chôn nó mình mên chỉ nè là xâm rộp luôn tờ tam cổ sái này toàn là hà mên tờ cứ chỉ nè rìa ràng chỉ nè kha khăn chỉ nè tụp sạc nơi cổ sái này toàn hà nó đói miên à róm bạc ca mặt thà nâng ai dẫn cứ bằng bài tớ chia dìm tớ nè bàn đọt tê ná nên cứ chia phò đại dương tự bàn xâm vách chì tì cọp chật tớ có phần tay còn thả ai miên ụ xà hạ ca đạ chật mòm nè chia khẳng đàm nè cứ thả nâng rạ xà chật nâng ở bàn là ô bộ bầy tớ và mình chẳng tế ta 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 chẳng mấy mình chẳng tế nắng cứ vì sọp tư ta là hốt nắng anh à cả từng mùa đang ta có trái này nà thế nhôm đó nè đang có trái này nà thế ai bật đòi ơi ta có bơ cho tức ta là hôn chẳng ngọp ngọp sạch ngọp mà nụ miên sạch sọ đi chẳng có chỉ cả nực hơi cái đây bệp thiệp chẳng tới hay rung lực mê riêng dường bằng tích tức ngày nay thầm bàn mơ nó không mê riêng để trời sạc xa bằng tó ạc thệ chẳng nâng khơi nhạc thạc thạ bằng dô chẳng bằng dô chẳng chẳng có tục về chú nụ cụ bàn chẳng nằm bây bàn chóp mùi ạc cả rạ tiết chẳng những bàn sạc xa chóp nó không nhà ạc cả rạ nè nè hà rụ sọ xài cả rạ tì màn bố mọi kịch ra này rọp chìa bánh chạc thơ bánh chạc tì muối pram mà nó chọp trầm nà tạ chào sạch bài bà tò bì sạch bài tì bà muối cứ mạng sáng tì bà bớt cứ nè hà rụ sọ xài bộ dương sạc xa này không lê kỳ nạ pram pra ká đối ạ ká rạ môn môn nâng đáy cứ thà sọ say miên văn nạ búa búa sò nè hay a cha búa khla thà miên búa đối chì tực khmông hay sẵn thàn nè trung tri sẵn thàn nâng cứ miên tràn á nè sọ say có bản thái bà bố đòi sợ say thông nâng thọ thông nâng tối bản tọp mò miền pram nâng cứ miền trung tri riêng bà rọp mò dân thàn nâng miền chmach lọ mò sợ say để thông chuyên kế miền dân thàn đôi chìa phá cá cánh tình lẹ
អាត្មាឆែកមើលនៅក្នុងសតិានុក្រមនៅក្នុងវចនានុក្រមអត់មាននោះគ្រូចង់ដឹងតែផ្កានោះផ្កាហ្មិចឃើញតែព្យាយាមដាក់មកកាន់តិលៈកោនោះជាងតួលោចុចពីមករួមមើលអត់ឃើញយមើព្យាយាមតទៀតមើលវាលក្ខណៈផ្កានឹងហ្មិចហើយក្រពុំណាផ្កាកាន់តិលៈក្រពុំហ្នឹងសរសៃដែលធំ ឯដល់ពេលតូចបន្តពីនឹងមកគឺមានសន្តានដូចជាសំណាញ់ប្រតិជ្រូកណាអាត្មាចេះតែសម្បើសម្បៃមើលទៅអាចុចជុចគេដាក់ជ្រូកជ្រូកនោះណាលោកគ្រូណាស់ចេះនឹកឃើញចឹងទៅណាប្រតិជ្រូកអានឹងរីយ៉ាងហ្នឹងសន្តានហ្នឹងអានឹងតូចបន្តណាហើយដល់ពេលតូចបន្តពីអានឹងទៀតមានសន្តានដូចជា ណាដើមវោផោមណាដើមវោផោមហើយដល់តូចបន្តសរសៃតូចបន្តជាងអានឹងទៀតមកគឺមានសន្តានដូចជាសំណាញ់សំតោមានសន្តានដូចជាខ្សែពិនធំរបស់អ្នកស្រុកសីហឡាអានឹងក៏មិនដឹងស្អីដែរលោកគ្រូនឹងខ្សែពិនគេប៉ុណ្ណាបាទ ឯដល់ពេលមកទី5នេះតូចបន្តពីនឹងទៀតមកគឺមានសន្តានដូចជាសំណាញ់សំតោដូចជាអំបោះកូក្រៀតណាអំបោះកូក្រៀតសរសៃធំអានឹងគឺច្បាស់លាស់សរសៃ5ដែលតូចដែលធំហើយនឹងតូចតាមលំដាប់គ្នា ពោលឲ្យបានលោករៀបរាប់មកសរសៃខ្នងដៃខ្នងជើងមានសន្តានត្រង់ត្រីដូចជាជើងនៃសត្វបក្សីហើយបានមកសរសៃខ្នងណាសរសៃខ្នងដូចជាសំណាញ់ដូចជាណាដូចជាសំណាញ់នឹងហើយហើយបានសរសៃដោះសេះ សរសៃក្បាលសរសៃក្បាលដូចជាណាអាវស្ដើងដែលគេយកទៅគ្របក្បាលកូនក្មេងអានឹងមានព្យញ្ជនៈមកអញ្ចឹងទៅអាចតែប្រចាំណាទេណាមានឃើញដីកាអីបច្ចៈឲ្យយ៉ាងណាយ៉ាងណាមកឲ្យច្បាស់លាស់តទៅទៀតក៏ប្រចាំណាអញ្ចឹងទៅណាគេយកសម្ពុតស្ដើងមកគ្របលើក្បាលកូនក្មេង การะพันเพียตรุงตรีอย่างไม่อันนั้นจะใส่กระบาลจังไห้ไอ้ดาเปมาจะใส่ดอเซ่นักน้องสไรระเรียงกายนั้นคือเมื่อสันตานโดยเจ้าอาวสำนักได้ครูสไรระจังเตะนั่นก็เคยเมียนใส่กระดิบปันนังมาอันนั้นตรุงตรีการะที่ 2 นะดาเปที่ 3 ពួរទី 2 សន្តានត្រង់ត្រីទី 3 ទឹះណាសរសៃជឿនៅក្នុងទឹះទាំង 2 ណាណាសរីរៈរាងកាយយើងនឹងពីលើទៅក្រោមហ្នឹងហើយបានឱកាសទីតាំងទីតាំងនៅនៃសរសៃហ្នឹងគឺវាខាងលើសំតោមានទីតាំងនៅគឺវាចង ដែលទីតាំងនៅដោយការចប់នៅឬថាចងនឹងដែលឆ្អឹងនឹងឆ្អឹងឆ្អឹងនឹងស្បែកណាឆ្អឹងនឹងសាច់ណាអានឹងគឺសរសៃតាមសរសៃតូចសរសៃធំទៅចងរឹតនៅក្នុងកាយហើយដល់ពេលទីបំផុតបរិច្ឆេទៈទីបំផុតនៃសរសៃហ្នឹងទីបំផុតដែលជាសភាគៈគឺខាងក្រោម វាខាងក្រោមនៃសរសៃទីបំផុតហ្នឹងគឺកំណត់ចូលដោយឆ្អឹងណាបើវាចងឆ្អឹងទេក៏ទីបំផុតវានៅឆ្អឹងហ្នឹងមកហើយទីតាំងនៅនៃឆ្អឹងហ្នឹងហើយបើខាងលើគឺដោយសាច់និងស្បែកហើយដល់ពេលខាងទៅទឹងគឺសរសៃផងគ្នាហ្នឹងហើយព្រោះសរសៃបើយើងរាប់ទៅមាន ប្រមាណ 900មាន 900សរសៃ អញ្ចឹងអាទីបំផុតពី1ទៅ1ហ្នឹងគឺពោលដោយតឹងតសៃសរសៃផ្នែកខាងតឹងគឺរាប់ដោយទីបំផុតរៀងគ្នារវាងគ្នា
hai bàn bà rì chê tiệt đòi vì sự phía kia cứ bồ sẵn đó là cả rạ xam sẵn muối đen mần mên chía sọt xài anh em cứ tìm phận nhà đòi vì sự phía kia nè hai bàn kia tha đè nhiệt nhồm bàn cọt vô tơ tình tình nắng tròn chàm cục này hai vợ nè nè vẹn hà rũ sà ta hòn tế chia mẹ mặt tế cà lê vợ rê bàn thần tệ ạc thệ sàng khía tăng ạ kia rẹ mì vẹ hoa lý dô vợ nè sọ say pram buồn rối rô mình tròn riêng chẳng cứ riêng cài ประมาณ 1 ภีมนะประมาณ 1 ภีมโดยจะจองจองวัวโดยจะផ្ទះចងវัวចងដៃវัវដូចជាវัវចងផ្ទះនឹងជាពគាថាដែលយើងត្រូវរៀនទៅឲ្យបានចេះចាំហើយនឹងបានជាការពិចារណាតទៅអញ្ចឹង chun lục rù bần nắng hay khoác khát yên nắng lục rù bần bình bần thái nắng bần tò mê riêng chìa bần tò tiệc vô sông chế nắng sông ạ nụ mô tận đi.